Қарулы қаскөйлерді ауыздықтаған арнайы операция барысында бейбіт тұрғындар зардап шеккен жоқ. Оқиғаға куә болған тұрғындар күшті құрылым өкілдерінің әбжіл әрекеті мен кәсіби біліктілігіне тәнті болғанын айтады. Молодцы, ребята. Молодцы, начальство, вот это ихне. Барлығы да жарады. Құқық қорғау органдарын басшылары да келді. Өз істерінің мамандары шұғыл әрі тиімді жұмыс атқара білді. Олар бізді көліктен жылдам қауіпсіз жерге шығарды. Бұл жердегі барлық қызметкерлерге алғысым шексіз.